Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем. Районсен ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем проект тӗллевӗсем пысӑк. Тӗплӗ юсав ӗҫӗсене пурнӑҫласа ҫулсене пӑхса тӑрассине ҫӗнӗ шая ҫӗклемелле. Ҫавӑн пекех аварисем час-часах пулакан вырӑнсен шутне чакармалла. Программа 2025-мӗш ҫулта вӗҫленет. Вӑхӑт нумай маррине шута илсе кӑҫалах чылай ӗҫе пурнӑҫланӑ. Хальхи вӑхӑтра проекта хутшӑнакан агломерацисенчи мӗнпур ҫулӑн 50 проценчӗ ҫеҫ паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене тивӗҫтерет. Проект вӗҫленнӗ тӗле кӑтарту 85 процента ҫитмелле. Сӑмах май, асӑннӑ программӑна Раҫҫейри 38 хула агломерацийӗ кӗнӗ. Кашни валли 65 миллиард ытла укҫа уйӑрнӑ. Шупашкар агломерацине муниципалитетсенче пурӑнакан халӑх йышне шута илсе тӗп хулапа химиксен хулисене, ҫавӑн пекех Шупашкар тата Муркаш районӗсене кӗртнӗ. Ҫак тӑрӑхри ҫулсене юсаса ҫӗнетме федераци, республика тата муниципалитет бюджечӗсенчен укҫа уйӑраҫҫӗ. Сӑмах май, федераци программине хутшӑнса хальлӗхе Шупашкар агломерацийӗнчи 113 000 ытла ҫухрӑм автоҫула юсаса ҫӗнетнӗ, ҫул урлӑ каҫмалли вырӑнсене ятарлӑ хатӗрсем, унсӑр пуҫне урамсенче 60 ытла ҫул палли вырнаҫтарнӑ. Видеоканашлура кӑҫалхи ӗҫсене пӗтӗмлетнӗ май ҫитес ҫул пурнӑҫламалли тӗллевсене те палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Игорь Зверев.